i ni i gyd wneud y gorau o'r cyfnod rhyfeddol yn ein bywydau, ar y gorwel yw'r flwyddyn ysgol newydd. Hon fydd fy mlwyddyn ysgol olaf a rhaid i ni i gyd gefnogi ein gilydd i wneud iawn am amser coll a chyrraedd ein potensial academaidd. Oherwydd yr ansicrwydd a fyddwn ni yn yr ysgol, rwy'n teimlo y bydd y rôl wahanol i'r brif ferch eleni, ac fel y cyfeiriwyd ato yn fy araith, credaf iddo rai pobl cael cyfle i fynegu syniadau neu pryderon ac os ydyn ni adref, byddwn yn creu fforwm ar-lein. Wrth i fywyd ysgol addasu, hoffwn i staff a ddisgyblion deimlo bod ganddyn nhw amgylchedd iach a diogel i fwrw ymlaen. Ein bod yn aros gartref ar hyn o bryd, ac ar y cyfan ar ein hunain, hoffwn i bawb deimlo eu bod yn cael cefnogaeth trwy'r amseroedd caled hyn. Rwyf am annog ein disgyblion i fod yn falch o'n iaith a'n trefadiaeth wrth gofleidio amrywiaeth eang yn ein cymuned. Yng nghanol y pandemig hwn, bu protest am fywydau pobl ddion a ddechreuodd gan lladdiad ysgytwol George Floyd yn Chicago. Ni allwn gywiro camgymeriadau hanesyddol, ond gallwn ni, fan y genhedlaeth newid o oedolion, sicrhau ein bod yn creu ac yn cynnal cymdeithas dig a chyfartal. Yng Nghymru, rydyn yn falch iawn o'n iaith a'n trefadaeth. Mae Caerdydd yn ddinas gosmopolitaidd ac rydym yn croesawu llawer o diwylliannau a hoffwn sicrhau eu bod ni ym Bro Edern yn croesawu pawb i'r Cymdeithas Cymreig. Credaf y bydd ein blwyddyn olaf yn wahanol iawn a rhaid i ni i gyd addasu i'r byd ar ffyrdd anodd hyn. Rwy'n barod am y her ac yn gobeithio gweithio'n agos gyda'r athrawon, rhieni a ddisgyblion i gyd i gyflawni ein nodau.